Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase barang ise na ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in. Domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, simada tahun, bulan, minggu pakon ari-ari, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani idop pakon holong ni uhurMu do na mangkasomani hanami das bani tahun na baru on. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase ibotoh hanami mangkargahon ari-ari ni goluhnami na binereMu bannami, janah tongtong maronjolan bani harosuh ni uhurMu hanami, sadokah goluhnami i dunia on. Amen. Tuhanta do na tongtong marmahani hita, ibagas na marhorja atap marsaran hita ibagas tahun on. Ibere do na porlu banta marhorja hita ibagas hasintonganni, seng anjai soya gogohta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 424, bait 1, 2 pakon ni 3. ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopathon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na manribu-ribu sagala na marholong ni atei Bangku, na so malanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai gogohi Ham ahu mangkorjahon titahMu ai. Amin. Ambilan siharganan, ai ma hata ni Tuhan, mambahen sonang uhur pakon tonduyta. Ringgas ma hita pararatkon hata ni Tuhan, sai lambin tarambilan ma tongon goran ni Tuhan in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 381, bait 1 pakon 4, bani bait paopathon ase riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha na masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukan in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan, sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma tongon isasap Tuhan haganup dosanta, janah ipatalar do dalanni hubanta, janah iungkab do uhurta, ondoskon hita ma dirita hubani. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 341, bait 1, 2 pakon ni 3. ni Naibata na tarsurat bani Johannes 1 ayat 1 das hubani ayat 9. Hata ni in gabe daging. Bani mungkahni domma adong Hata in, anjaha rap pakon Naibata do Hata in, anjaha Naibata do Hata in. Rap do in pakon Naibata bani mungkahni. Haganup marhiteihonsi do ase adong, anjaha seng dong na dob dong in na so marhiteihonsi. Ibagas Hata in do hagoluhan, anjaha hagoluhan in do panondang ni hajolmaon. Na marsinondang do panondang in ibagas na golap, tapi seng ijalo na golap in. Bangkit ma sada halak, na sinuruh ni Naibata, na margoran si Johannes. Laho manaksihon do ia ase roh, ase isaksihon panondang in ase haganup porsaya marhiteihonsi. Seng ia panondang in, tapi sisaksihon panondang in do ia. Panondang na sintong in, na manondangi ganup jolma do na roh hu dunia on. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sai puji hita ma tongtong goranni, sadokah hita i tanoh on. Pasangap hita ma goranni, dodingkon hita ma hatunggungonni. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 57, bait 1 pakon 4, bani bait paopatkon ase riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Tonduy Napansing in ma sorap bani uhurta bei. Puji hita ma Ia ronsi sadokah ni dokahni, ai Ia do Sitolu Sada in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 431, bait 1 pakon 2. Shalom Bapa Inang haganupan na maposo. Salam sehat, selamat beribadah bani ari sadari on, terlebih hubani nasiam na on dope pertama sahali mengikuti ibadah i GKPS Cililitan, hanami mangkatahon selamat datang, anjanah selamat beribadah. Hita haganupan jemaat na hinaholongan ni Tuhan, tiba ma waktuni hita laho manangar penegasan ni tingting atap warta ibagas saminggu on. Na parlobei ai ma kegiatan resort. Bani hari Sabtu tanggal 11 Januari 2025 jam 9 WIB, tempat di GKPS Cipayung, iadongkon do bona taun majelis sa-resort Cililitan. Jadi hubanta haganupan majelis na dong i jemaat on, CST, CSY, pakon guru-guru sekolah minggu pakon keluarga, ase roh ma hita hu GKPS Cipayung bani hari Sabtu, tanggal 11 bulan on. Na mangihut, halani bani bona taun ai ibahen do kegiatan horja bagal, ase persiapon hita dirita hubani bapa majelis ase marbaju bagal, sonai hagomani hubani hita inang ase isesuaion hita ma hubani pakeanta. Na mangihut, bani tanggal 18 Januari 2025, iadongkon do verifikasi keuangan ni jemaat Cililitan na ilaksanahon oleh pengurus resort. Jadi hubani nasiam PMJ ase masiapkon laporan keuangan semester 2, sonai homa kegiatan. Na mangihut ai ma kegiatan atap pe jadwal rapat ibagas bulan Januari 2025. Na pertama tanggal 12 Januari 2025, ai ma rapat anggota atap pe periodisasi seksi inang. Na mangihut, 19 Januari 2025, ai ma rapat majelis. 26 Januari 2025, ai ma rapat anggota periodisasi seksi bapa. Na mangihut, 2 Februari 2025, ai ma sinode jemaat. Na berikutni tanggal 9 Februari 2025, ai ma rapat majelis sekaligus periodisasi PMJ atau pimpinan jemaatta. Na mangihut ai ma verifikasi keuangan. Bani tanggal 10 Januari 2025, ai ma tepat bani hari Jumat, pukul 17 WIB sampai salosei. Ilaksanahon do verifikasi keuangan hubani haganup kategorial, bapa, inang, sekolah minggu, sonai homa hubani Pokja Pembangunan. Jadi hubanta haganupan na terkait hubani verifikasi keuangan, ase mempersiapkan laporan keuangan, sonai homa ni pakon kegiatan. Kegiatan kategorial atap pe seksi, hubani seksi inang, bani hari Minggu tanggal 12 Januari 2025, ipungkah jam 12 WIB atap salosei ibadah Minggu, ai ma rapat anggota. Rapat anggota on ai ma na pertama, padaskon laporan pertanggungjawaban ni seksi inang bani tahun 2024, dob honsi ai holi pengesahan program 2025, na terakhir holi ai ma periodisasi pengurus anggota seksi inang untuk periode 2025 sampai 2030. Untuk na maposo, bani hari Minggu 5 Januari atap sadari on, pukul 12 WIB atap salosei ibadah Minggu, iadongkon do rapat pengurus na maposo i tempat on, ai ma untuk pembuatan atap pe penyusunan laporan pertanggungjawaban tahun 2024. Na mangihut use, bani hari Minggu tanggal 12 Januari 2025, salosei ibadah Minggu, ijon ibahen jam 13 WIB sampai selesai. Ibahen do rapat anggota na maposo, ai ma untuk pembahasan atap pe laporan pertanggungjawaban kegiatan seksi na maposo tahun 2024 pakon kegiatan. Dob salosei holi ai warnasari. Hita haganupan na iharga ni Tuhan, hubani haganupan na maposo, na mungkin bani panorang on domma marminggu i jemaat on, tapi lape terdaftar sebagai anggota na maposo i jemaat Cililitan, ipangindo hanami ase mendaftarhon diri segera untuk sebagai anggota i jemaat on, boi melalui majelis atap pe sekretaris jemaat i jemaat on, atap pe hubani pengurus, ai ma sekretaris na maposo i jemaat Cililitan. Dan hubani haganupan na maposo yang memiliki kewajiban, mungkin itu iuran bulanan, ase segera diselesaikan, boi hubungi nasiam hubani bendahara na maposo jemaat Cililitan, ai ma Vika Silitonga. Na terakhir ai ma anggota baru. Mulai sadari on, etongan ma gabe anggota baru i kuriata on, sahalak na maposo, ai ma Daniel Purba. Asal gereja, ai ma Tiberias. Alamatni, Komplek Departemen Agama, Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat. Janah na maposo on masuk hubani pelayanan sektor 5. Jadi ipangindo hanami anggo ijon do na maposo ai ase jongjong lobei tempat ase ididah kuria. Ya. Ya, oke. Selamat datang, selamat bergabung menjadi anggota Jemaat Cililitan, terkhusus bergabung hubani kategorial na maposo i Jemaat Cililitan. Hundul ma ham, terima kasih. Na terakhir hubanta haganupan jemaat na hinaholongan ni Tuhan, sadari on ai ma tepat tanggal 4 Januari, 5 Januari 2025, berarti konsentrasi masih ya, 5 Januari ya. Jadi anggo adong pe hita na memiliki kewajiban 2024, mungkin melalui panorang on atap pe bani tingting on ipadas hanami, ase segera iselesaihon hita, mungkin melalui pesta kategorial, bahkan bagal ni uhur pakon na legan, ase saloseihon hita, boi itransfer melalui rekening GKPS Cililitan, boi homa ni langsung isetor hubani bendaharata i jemaat on. Sonai ma penegasan tingting ibagas sadari on, tarima kasih, riap ma hita martonggo. Tuhan Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Malas tumang uhur nami Tuhan ibagas panorang on. Ibere Ham dope bannami panorang jemaat-Mu, boi hanami martumpu ijon Tuhan, ai ma na laho mengikuti ibadah minggu nami. Tuhan, bahat do pergumulan na ihadapi hanami, sampe das hanami hubani tempat on. Bahat do homa ni Tuhan pasu-pasu pakon anugerah na ialami hanami, sehingga kami melalui ucapan syukur nami Tuhan, boi hanami das bani ianan on. Banyak hal na mambuat hanami Tuhan, mambahen heja hanami roh hu tempat-Mu on, in ma na laho mangadahon ibadah nami, boi hanami bersekutu pakon jemaat-Mu haganup na dong ibagas panorang on. Tuhan, porsaya do hanami, na tumpu hanami haganupan ijon, tongtong do Ham mambere bannami Tonduy-Mu na pansing, na marajai uhur pakon pikiran nami, ase bani ibadah on Tuhan, sungguh-sungguh kami membiarkan Tuhan yang bekerja ibagas uhur nami, sehingga mulai awal, pertengahan hingga akhir, tonduy nami Tuhan benar-benar ikuasai Tonduy-Mu na mapansing in, sehingga mulak pe hanami Tuhan han tempat on merasakan sukacita yang luar biasa, halani domma Tuhan Tonduy-Mu na mian ibagas hadirion nami. Tuhan, domma itangar hanami piga-piga program ni jemaat-Mu, terkhusus Tuhan kegiatan ni resort, ija bani hari Sabtu tanggal 11 Januari, na laho iadongkon do bona taon ni majelis saresort Cililitan. Tuhan, paingat anjanah juljul Ham hadirion nami haganup majelis, CST, CSY pakon haganup guru-guru sekolah minggu, ase marhampung ni langkah, roh hanami Tuhan na laho mengikuti haganup aktivitas kegiatan resort bona taon na ibahen i Cipayung. Tuhan, bahat do Tuhan alasan nami untuk tidak roh, lang roh hubani waktu ai. Tapi porsaya do hanami Tuhan, dengan kuasa-Mu, Ham mampu mamberehkon hanami uhur na hinsah, ase tongtong Tuhan kami memberikan waktu, pikiran untuk memberikan yang terbaik untuk Tuhan, terkhusus Tuhan bersekutu hanami sesama majelis i resort Cililitan on. Sonai homa ni Tuhan pengurus resort na mangadongkon atap pe na mempersiapkon haganupan in, bere Ham gogoh pakon persiapan haganup bahkan biaya na ibutuhkon untuk in, boi haganupan torsa ibagas na dear Tuhan cukupkan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa ni Tuhan kegiatan i jemaat on, rapat-rapat, sonai homa ni Tuhan rapat kategorial, terkhusus Tuhan hami martonggo hubani rapat ni inang na ija na laho ilaksanahon ari Minggu on tanggal 12 Januari. Tuhan, ijon ma waktuni na laho mempertanggungjawabkon setiap aktivitas program na dob idalankon tahun 2024. Tuhan, haganupan in iondoskon hanami hu Bamu, terlebih hubani haganupan inang, ase marhampung ni langkah Tuhan roh bani rapat anggota. Terlebih Tuhan bani panorang ai homa iadongkon do periodisasi pengurus inang, ai ma tahun 2025-2030. Persiapkon Ham hanami haganupan inang, ase ise pe Tuhan na terpilih, tongtongon Tuhan manjalo amanah na sungguh-sungguh memuliakan Tuhan. Anjanah hanami pe Tuhan na hadir, bahkan haganup anggota siap untuk Tuhan pakai sebagai pengurus atau sebagai hamba Tuhan yang luar biasa. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai ma kegiatan ni na maposo untuk rapat anggota sonai ge rapat pengurus, haganupan in iondoskon hanami hu Bamu Bapa, ase boi mardalan torsa. Bahkan Tuhan kegiatan verifikasi keuangan jemaat pakon i resort, Tuhan campur tangan, ase haganupan boi mardalan ibagas na torsa. Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas panorang on homa ni itonggohon hanami do orang tua nami na lansia. Tuhan, pargogohi Ham sidea bani umur ni sidea na dob lanjut usia. menurun ma homani Tuhan bani pardingat sonai homani pargogoh ni Akula. Tapi porsaya do hanami Tuhan, Tuhan selalu menguatkan sidea, memberikan sukacita yang luar biasa, damai na tongtong na humbamu, ase bani na mandalani ari-ari ni sidea pe Tuhan, tetap orot hubamu, marmalas ni uhur, mengandalkan Tuhan bani haganup aktiviti ni sidea. Sonai homani Bapa, na hubani inang Naomi, sonai homani hubani na tading maetek, iondoskon hanami hubamu Tuhan, ase tongtong memberikan kekuatan hubannami haganupan, ase aha pe na gabe pergumulan nami bani tongah-tongah ni goluh on, kami selalu mampu mengandalkan Tuhan dan tetap fight Tuhan untuk menjalankan hari-hari on. Halani porsaya do hanami Tuhan tidak pernah meninggalkan yang sungguh-sungguh hidup di dalam Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homani bagas panorang on, khusus hanami martonggo buat na maposo nami, niombah nami i kuria on Tuhan. Bahat dope niombah nami on Bapa, na ibagas na lape mandapot horja. Tuhan, ibagas toruh ni uhur hanami kuriamu ibagas sadari on. Biarlah pada tahun 2025 on, imulai hanami i awal on Tuhan, kami mendoakan anak-anak kami ini. Berikan pekerjaan yang terbaik buat mereka ya Allah. Patuduh Ham petunjuk, patuduh Ham dalan. Ase Tuhan, boi sidea merasakan sukacita, merasakan bagaimana Tuhan juga campur tangan bani goluh ni sidea bani na laho mandapotkon horja. Sonai homani Tuhan niombah nami na patut ma namin mandapotkon pendamping hidup. Haganupan in iondoskon hanami hubamu Bapa. Campur tangan Ham Tuhan, Ham ma patuduhkon na terbaik. Kadang-kadang Tuhan niombah nami on, kadang sudah melupakan. Biarlah mereka menjalani seperti itu aja perjalanan hidup mereka. Tuhan, ibagas toruh ni uhur hanami, hanami orang tua tetap mengharap Engkau ikut campur tangan untuk semuanya itu ya Allah. Berehkon Ham petunjuk, berehkon Ham dalan, sonai homani Tuhan jodoh yang terbaik, na seiman, na seturut hubani kehendak-Mu ya Allah. Tuhan, sonai homani Tuhan, niombah nami na ibagas menjalani pendidikan, mulai humbani TK das hubani perkuliahan. Berikan kepada mereka hikmat pakon pengetahuan na humbamu, ase selalu mereka mendapatkan yang terbaik di tengah-tengah di mana pun mereka berada. Tuhan, jadikan mereka teladan. Ija pe sidea marianan Tuhan, ase sebagai anak-anak terang, anak-anak yang takut akan Tuhan, anak-anak nami on Tuhan, supaya tidak memiliki pergaulan yang terlalu bebas. Bahkan mereka tahu Tuhan, bahwa di dalam Tuhan hidup mereka harus menguduskan hati pikiran mereka dan tubuh mereka di mana pun mereka berada ya Allah. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homani hanami haganupan jemaat-Mu. Tuhan, campur tangan bani haganup perekonomian nami Tuhan. Banyak hal yang kami gumulkan mungkin Tuhan karena perekonomian kami yang lemah. Tuhan, berkati setiap tangan-tangan kuria-Mu bani haganup horja, ase indalan-Mu Tuhan mamasu-masu hanami haganupan. Banyak pergumulan na legan yang kami rasakan Tuhan, kami hadapi. Mungkin pergumulan Tuhan karena hubungan yang kurang baik dengan niombah, hubungan yang kurang baik dengan suami istri. Tuhan, campur tangan Ham i tongah-tongah ni keluarga nami. Biarlah keluarga kami keluarga yang takut akan Tuhan ya Allah. Terima kasih ya Tuhan, martonggo do ma hanami hubani PMJ nami, semakin Tuhan memberikan kekuatan menjadi pemimpin yang tetap membanggakan Tuhan, dan hanami pe haganupan jemaat-Mu merasakan bagaimana mereka Tuhan memimpin kami di jemaat ini. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari na laho tangihon nami ma Bapa hata na ipadas ni juak-juak-Mu, ai ma Bapa Pendeta Rudiaman Saragih. Tuhan, campur tangan, haganup Tuhan aha na ipadas ni Bapa Pandita nami, mangkorhon malas ni uhur pakon penguatan iman nami, ase dalam mendalani seminggu ke depan, kami merasakan sukacita, damai sejahtera, berkat dari Tuhan yang luar biasa. Terima kasih ya Allah, on ma tonggo pangindoan nami, banggal do tumang Tuhan, dosa pakon panlanggaran nami, hahurangan nami i lobei-Mu, sonai ge i tongah-tongah ni keluarga pakon masyarakat. Tuhan, marpangulaki uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma haganupan in, ase totap talup hanami Tuhan, gabe anak na boi mangiankon haganup pasu-pasu na dob isiaphon Ham hubannami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggo elek pangindoan pakon pujion nami. Amen. Pasirsir hita ma uhurta, sihol ma hita manangar hata ni Tuhan. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Rudiaman Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 252, bait 1, 2 pakon 3. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Banta haganupan kuria ni Tuhan, bani minggu pertama bani tahun 2025 on, ijalon hita hata ni Naibata, ai ma na tarsurat humbani Jeremia bani bindu 31 ayat 10 das hubani ayat 14. Dear ase ibasa hita ambilanta on ibagas na marresponsoria. Jeremia bindu 31 ayat 10 das hubani ayat 14. Ibuka hanami humbani ayat 10. Tangihon ma hata ni Jahowa, ale bangsa-bangsa, anjaha baritahon ma ai bani pulo-pulo na madaoh, hatahon ma: Ia na dob mangerap Israel, Ia do na patumpuhonsi, anjaha ramotkon-Ni do ia songon parmahan na manramotkon hulananni. Roh do sidea anjaha marolop-olop bani pakpak ni dolog Sion, anjaha marmega-mega sidea pasal dear layak ni Jahowa, pasal gandum, anggur ampa minak, pasal biri-biri ampa lombu. Songon pohon na marbah do goluh ni sidea, seng be marhahurangan sidea. Marlobian do bahenonku uhur ni malim-malim bani malas ni uhur, anjaha bosur bangsangku bani pasu-pasungku, nini Jahowa. Amen. Ai ma das ni hata Naibata hubanta. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhanta Jesus Kristus na mangkasomani hita. Atap hita martaun baru, lang adong pala huja-hujon hita, tapi bagas na sehat horas. Atap pe hasomanta na domma mulak sebagian hu huta, sehat horas-horas sude ibagas pardalanan homa. Tarlobih age hubani hasoman na mungkin domma mulak use hu Jakarta on. Ya, sehat-sehat horas ma hita haganupan ibagas panramoti ni Tuhan Naibata. Banta haganupan, ibasahon nami banta, ai ma subtemata bani tahun 2025 on, na torus manorus holi laho sibasahononta bani tahun 2025. Subtemata mangkatahon nini sonon: Lambin surung ma hita. Salinari, lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita ase marbuah. On ma na gabe subtemata bani tahun 2025, na akan terus menerus ibasahon hita bani ganupan kegiatanta bani tahun 2025 on. Ase bagas pangarapan nami, lang pitah isahapkon, tapi tongon ma lambin surung, janah tongon ma lambin marbuah hita bani horja na madear bani tahun 2025 on. Amen. Hubanta ganupan kuria ni Tuhanta, iungkapkon nami sada ungkapan na mangkatahon pasal ungkapan na mangkatahon nini sonon: Berbagai macam orang boleh memandang tahun 2025. Bani hasomanta Cina nini mangkatahon bani tahun 2025 on, ai ma sebagai tahun ular kayu. Na manggambarkon nini sidea ai ma tahun yang akan penuh dengan perubahan, penuh dengan transformasi. Silakan saja pendapat ni sidea sisonai ai. Mungkin buei do ma i pendapat-pendapat na legan bani tahun 2025 on. Pandangan sonaha do di bani tahun 2025 on. Atap pe hita mungkin memiliki pandangan-pandangan, naha do holi ni tahun 2025 on. Naha do ni pardalanan ni goluhku, naha do pardalanan ni goluh ni keluarga nami, naha do holi masa depanku, silakan saja. Kita memiliki pandangan-pandangan tahun 2025. Tapi na sihol sebuton nami bahwa anggo manurut hata ni Tuhanta, bani tahun 2025 on, ai ma tahun paridop ni uran ni Tuhan Naibata, tahun akan Tuhan memulihkan, Tuhan akan memberkati bani pardalanan ni goluh na marhaporsayaon hubani Tuhan. Halani ai, istilah na ipake ai ma bennami restorasi. Artini tindakan, upaya untuk memulihkan, tindakan, upaya untuk memperbaiki, tindakan, upaya untuk membangun kembali suatu kondisi, suatu objek menjadi lambin roh dearni, bahkan lambin mararti bani pardalanan ni goluh on. On ma tindakan na ipake Tuhan, na ipaterdahkon age hubanta bani tahun 2025 on. Tindakan Tuhan akan lambin pataridahkon holongni, laho memulihkon keadaanta, lambin memperbaiki goluhta, membangun kembali pardalanan ni goluhta, ase pardalanan ni goluhta gabe pardalanan na lambin marmalas ni uhur ibagas Tuhan in. Janah on ma ra ni uhurnami malas ni uhur age bani minggu pertama on. Mungkin loja dope ibagas na martaun baru, hujai hujon, tapi tarima kasih ma bani Tuhan. Tuhan menggerakkan hatita, roh hita hu gereja on laho manangihon hata ni Tuhan. Janah firman Tuhan mangkatahon age hubanta, bani cara ni Tuhan laho memulihkon, cara ni Tuhan laho pataridahkon pargoluhan na lambin roh dearni, na lambin terberkati, laho memasuki kehidupan na baru bani umat Israel, na bani panorang ijia, sanggah ibagas pembuangan Babel ai, sanggah ingatkon sidea bahwa masa ni sidea harus mengalami sampai 70 tahun sidea terbuang, tetapi Tuhan juga akan menuntun sidea bani pargoluhan na baru, pargoluhan na lambin terberkati. Mungkin bani pardalanan ni goluh ni sidea domma sompat mengalami suasana na menyakitkan. Terbuang sidea, dob osi ai seakan-akan Tuhan melupakan sidea. Dob osi ai muncul homa ni humbani anggapan na legan bahwa Tuhan mereka tidak berkuasa untuk menyelamatkan sidea. Tetapi akhirnya Tuhan menunjukkan bahwa Dia adalah Tuhan na berkuasa yang penuh dengan rancangan-rancangan na indah, laho manuntun umatni, laho memberkati umatni. Janah ai ma homa na sihol ipataridahkon age hubanta bani na mamasuki tahun 2025 on. Janah ase saut pemulihan ai, janah ase lambin ipadear, iperbaiki, ituntun lambin dear i goluhta. Hata ni Tuhan mangkatahon hubanta nini ayat 10, tangihon ma hata ni Jahowa. Mulailah dalam kehidupan ibagas na tangihon ma hata ni Jahowa. Ini ayat 10 ai. Bani bahasa Indonesia ini isobut sonon, dengarkanlah firman Tuhan. Mulailah kehidupan baru di tahun 2025 marhiteihon ni na manangihon hata ni Tuhan. Mulai marhiteihon ni na igambarkon, dengarkanlah suara Tuhan. Dengarkanlah kebenaran firman Tuhan. Mase isobut hanami, paling tekankon nami ayat na pertama ai. Karena bahat do bani pardalanan goluh on, hita na manangihon on songon pasuran ge, masuk hunjon, kaluar hunjon, lang adong mararti bani goluhni. Ase muncul ma ni bani ungkapan ni Simalungun, horahan i toruh ni sampuran. Marminggu do, marminggu do. Martonggo do, martonggo do. Tapi songon lang adong pengaruhni bani pardalanan ni goluhni. Ai goranni horahan ma i i toruh ni sampuran. Lang sikap sisonai ibagas na manangihon hata ni Tuhan. Bahkan lang sikapta homa na igambarhon nami songon saringan teh on, bapa lang pala sai mangarusi on tene, pa. Ba inang do loi mangarusi on. Anggo ibaen saringan teh, biasani na madungkap hu toruh ai ma intini, na tading i atas ampasni. Bukan sikap seperti mendengarkan firman Tuhan. Lang na hurang-hurang ni ipardiateihon. Lang na hurang-hurang ni, anggo ai do marambilan, kan sonai. Anggo domma sonai muncul ibagas pikiran, apapun yang dikatakan pembawa firman, lang adong masuk be ai ibagas uhurni, ya. Tapi nihatahonlah sikap na lebih baik hunjai. Sedo sikapta songon batu karang. Batu karang terus do ai mengisap air laut ai. Tapi lambat tumang bertumbuh bani hadirionni, ya. Tangar do hata ni Tuhan. Tapi lang mamboan pengaruh na signifikan bani pardalanan ni goluh. Lambat tumang laho bertumbuh. Tapi na imaksudkon bani teks 9-ta on sanggah tahun, tangihon ma hata ni Tuhan ai ma songon na manapis tahu. Nai tapis tahu ni, bahwa naknai airni ai madungkap, tapi intini tading. Itulah sikap kita menangar hata ni Tuhan. Ya. Bahat do na isahapkon pasal hata ni Tuhan, tapi kita akan selalu mengambil satu dua inti ni bani pardalanan ni goluhta, manguatkon hita bani pardalanan ni goluh ibagas na tongtong setia ibagas Tuhan. Ase banta haganupan na memasuki minggu pertama bani tahun 2025 on, Firman Tuhan i nahkon na pertama hubanta nini, tangihon ma hata ni Tuhan, dengarkanlah firman Tuhan, dengarkanlah bukan hanya dengan pakai telinga, tapi dengarkanlah dengan sepenuh hati, dengan segenap pikiran, imani dan lakukan kebenaran firman Tuhan, saksikan kebenaran firman Tuhan yang bekerja di dalam hidup kita. Ai ma na ihatahon pasal na manangihon hata ni Tuhan banta bani minggu pertama on. Ai ma sikap na manangihon hata ni Tuhan. Ai do ihatahon bani Lukas 11 ayat 28 ai, nini mangkatahon sonon, martuah ma na manangar hata Naibata. Talang so ijai, janah mamparimbagashonsi. Atap, berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya dalam hidupnya hari lepas hari. Jadi on ma na ihatahon age hubanta, bukan hanya untuk mendiskusikan firman Tuhan, sedo pitah laho mansahap-sahapkon, tapi mari menjadi pelaku-pelaku kebenaran firman Tuhan. Itulah yang diharapkan Tuhan memasuki tahun 2025 on. Bani pemahaman sisonai ma nasiam bapa pakon inang, hita haganupan na martumpu on, ihatahon ase, yakinilah, lihatlah, Tuhan sedang merancang hal na luar biasa, memberikan pemulihan bani pardalanan ni goluh ni umatni. Anggo ibasa hita ayat 10 ai, nini mangkatahon sonon. Tangihon ma hata ni Jahowa ale bangsa-bangsa, anjaha baritahon ma ai bani pulo-pulo na madaoh, hatahon ma, Ia Tuhan na dob mangerap Israel, Ia na dob patumpuhonsi, anjaha ramotkononni do songon parmahan na manramotkon hulananni. Ia na mangerap, na mandidik umat secara keras, izinkan terbuang hu Babel, tapi Dia juga Tuhan na patumpuhon, na memberi pengharapan na baru hubani sidea. Janah Dia juga yang akan menjaga umat sebagai hulanan dan Dia menjadi gembala. Ini sejarah bagaimana Tuhan memproses umatni untuk menjadi lebih baik seturut dengan yang diinginkan oleh Tuhan. Memproses dengan cara yang keras. Mase, kadang-kadang anggo kita mendapatkan sesuatu yang mudah dan cepat, itu menjadi tidak berharga dalam hidup kita. Tapi anggo dong dapat hita bani pardalanan ni goluh harus berjuang, berusaha sungguh-sungguh. Dan ketika kita mendapatkan, itu akan menjadi sesuatu yang sangat berharga bani pardalanan ni goluh on. Dan Tuhan ingin age umat ai na mandapotkon haluahon ai, na mandapotkon naknai pasu-pasu ai, seng mandapotkon ai marhiteihon ni secara cepat, tapi Tuhan ingin mereka mendapatkan itu lewat proses, sehingga mereka boleh menghargai itu sebagai sesuatu yang berharga bani pardalanan ni goluhni. Anggo bani pardalanan ni goluh on, ada banyak cara Tuhan mendidik kita dengan keras. Itu bukan berarti Tuhan sedang menjauh dari kita. Tapi Tuhan ingin membentuk kita, memproses kita menjadi anak yang berharga di hadapan Tuhan. Nini bani hata ni Tuhan, holi basa hita bani Bibelta, silakan hubanta haganupan laho patangkaskon nini bani Heber 12 ayat 6 nini sonon, ilonsing Naibata do anak na ianianni. Tuhan menghajar anak yang dikasihini. Lang paturutonni sonin-sonin tumang. Tuhan ingin agar anaknya yang mengasihi Dia, umatnya, bukan menjadi orang-orang yang biasa-biasa. Tapi Tuhan ingin menghajar sedemikian rupa, mendidik sedemikian rupa, sehingga anak-anaknya menjadi anak-anak yang luar biasa. Anggo dong nasiam inang ge, inang, ong do nasiam inang manopar niombahni? Lalap payah tumang ajaron. Baik baen aha ni naheni. Sukun-sukun nami. Yang sebenarnya yang merasakan lebih sakit siapa? Anak itu atau ibu yang menampar? Atau kita bani ganupan anak-anak kan, mungkin kita merasa sakit kalau idopar orang tua, tapi sebenarnya yang lebih merasa sakit bukan kita, tapi orang tua yang melakukan itu. Karena apa? Karena dia sebenarnya tidak ingin melakukan itu, tapi dia terpaksa melakukan itu untuk menunjukkan kasih sayangnya kepada anaknya, agar anaknya berubah, agar anaknya menjadi lebih baik. Cara itulah juga yang dipakai Tuhan kepada umatnya. Dia harus mendidik dengan keras agar umatnya berubah menjadi lebih baik dan menjadi lebih terberkati di dalam nama Tuhan. Ase anggo bani pardalanan goluhta tahun 2024 on, kalau songon na karas tumang didikan ni Tuhan hubanta bani pardalanan goluhta, ingatlah, karena Tuhan sedang mengasihi kita, sedang memproses kita untuk menjadi lebih baik bani pardalanan ni goluh on. Ase tongon do songon ni lagu ai lam katahon, bagaikan bejana siap diproses di dalam Tuhan untuk menjadi lebih baik. Anggo hasomanta ge, gati tumang taon, Tuhan ingin agar kita bukan menjadi ekor, kita menjadi kepala. Amin. Kita aminkan bani pardalanan goluh, kita ingin menjadi orang-orang yang luar biasa di tangan Tuhan. Amin. Kuria ni Tuhan. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang indah. Anggo nini bani ayat 11, tongon Jahowa do na manobus Jakob, anjaha paluahkonsi humbagas tangan ni halak sigogohon bani. Mase hata Jakob bani ijon? Apakah maksudnya Tuhan hanya laho paluahkon Jakob? Tidak. Halani Jakob ai ma na manunjuk hubani umat. Anggo diingat hita bani kisah Peniel, ai ma bani Kejadian 32 ayat 28 das 29, bagaimana Jakob bergumul dan dia mengalahkan Tuhan. Dan mulai hari itu namanya diganti humbani Jakob gabe Israel. Dan humbani keturunan on ma 12 suku Israel jadi umat Tuhan. Artinya dia tahun bani teks 9-ta on, nini katahon bani teks 9-ta bahwa nini nai ia laho paluahkon, membebaskan Jakob, arti laho mangkatahon dia akan membebaskan umatnya. Paluahkon umatni. Tindakan Tuhan bukan hanya tindakan yang menghibur, tapi tindakan Tuhan, tindakan aksi nyata laho mambere pargoluhan na baru. Ase on ma homa simalaskon bani pardalanan ni goluhta on. Ternyata memasuki tahun 2025 ada janji yang indah na jenges tumang humbani Tuhan hubanta haganupan. Dia bukan hanya menghibur-menghibur, tapi dia ingin menunjukkan aksi nyata, laho menolong, menopang hita, menguatkan, memulihkan hita. Ase ganupan hita boleh merasakan indahnya hidup bersama dengan Tuhan. Dan benar, apa yang dirasakan oleh umat nini bani nubuatan ai, ihatahon bani teks 9-ta nini. Mereka akan datang bersorak-sorai, anak dara akan bersukaria, orang muda, orang tua akan bergembira. Tuhan akan memberkati, memuaskan umatnya. Wow. Bani usaha pardalanan goluh ni halak na porsaya, ternyata ada tangan Tuhan yang luar biasa sedang merancang hal na luar biasa banta age bani tahun 2025 on, na tangi bani hata ni Tuhan, na sirsir mandalankon hata ni Tuhan, bani gok ni uhur, bani gok ni pikiranni. Tuhan sedang merancang laho memberkati goluhta, memberkati usahata, memberkati perjuanganta. Anggo ihatahon ijai humbani sapi, domba, juma ni sidea, anggur ni sidea, Tuhan akan berkati secara luar biasa. Dan biarlah ini bukan hanya menjadi firman yang kita dengarkan, tapi firman yang nyata bani goluhta na marhaporsayaon hubani Tuhan in. Kuria ni Tuhanta, hita haganupan. Pemulihan na humbani Tuhan akan mengubah perkabungan menjadi kegirangan yang luar biasa. Boi do isobut hita bani dirita pribadi lepas pribadi. Apakah yang menjadi pergumulan perkabungan yang paling berat banta bani tahun 2024? Bahkan bani awal tahun on. Dan di sana kebenaran firman Tuhan lah mengatakan ketika kita mau mendengarkan firman Tuhan, melakukannya dengan sungguh-sungguh untuk tetap dekat kepada Tuhan. Biarlah pemulihan ini juga terjadi bani goluhta, bani keluargata pribadi lepas pribadi. Pemulihan menjadikan kegirangan bagi setiap orang menjadi pelaku-pelaku kebenaran firman Tuhan. Dan lebih hebat menurut nami, bani teks 9-ta bani panorang sadari on, ini mangkatahon sonon, bani ayat 14. Ni, marlobih-lobihan do bahenonku uhur ni malim-malim bani malas ni uhur. Marlobihan bani malim malas ni uhur. Bahasa nami bani bahasa Indonesia ni sonon mangkatahon banta. Aku akan memuaskan jiwa para imam dengan kelimpahan dan umatku akan menjadi kenyang dengan kebajikanku. Demikian firman Tuhan. Wow. Imam bani gaya Perjanjian Lama adalah orang dipakai Tuhan sebagai perantara antara umat dengan Tuhan. Jika Tuhan menyampaikan sesuatu di rumah ibadah, memberkati, itu lewat imam. Jika umat sedang memberikan persembahan kepada Tuhan, itu lewat imam. Artinya gambaran adalah imam adalah orang yang dipakai Tuhan sebagai pengantara umat dengan Tuhan. Dan lihat orang-orang dipakai Tuhan, janji firman Tuhan, "Aku akan memuaskan jiwanya dengan kelimpahan." Anggo terjemahkon nami sederhana on, hita ma sebagai parhorja ni kuria on, sebagai imam-imam tongah-tongah ni kuria on, pendeta, penginjil, sintua, syamas, lalu kinari tabalhon calon syamas, calon sintua. Lihat janji firman Tuhan, sanggah ra hita sungguh-sungguh mandalankon horja pelayanan on, sanggah ra hita songon subtemata i, lambin surung ma hita ibagas horja ni Tuhan in. Ase lambin marbuah ma. Ada janji na jenges tumang hubanta parhorja ni kuria ni Tuhan. Lambin terberkati di dalam nama Tuhan. Au ningku malas ni uhur hubani keluarga ni parhorja ni kuria sonon do. Mungkin bapak mamamu tidak bisa memberikan hal-hal yang luar biasa sama seperti bapak mama orang lain kepada keluarganya. Tapi harusnya engkau bangga memiliki bapak mama parhorja ni kuria. Karena apa? Karena bapak mamamu akan selalu baca kebenaran firman Tuhan sebagai parhorja ni kuria. Dan dia akan menunjukkan teladan dimulai dari keluarganya, baru lanjutkan ke gerejanya. Maka banggalah memiliki bapak mama sebagai parhorja ni kuria yang menunjukkan teladan-teladan terbaik dalam hidup ini. Kan sonai ma malas ni uhur ni niombah, wah, bapakku pendeta, bangga dia. Bapakku penginjil, kan? Bapakku sintua, bapakku syamas. Mereka bangga memiliki orang tua sebagai parhorja ni kuria yang menunjukkan keteladan-keteladan na luar biasa. Janah ni Tuhan pe katahen, sai puaskononku do paruhuran ni sidea. Nah, jadi perantara, perantara suara-suara Tuhan. Di tongah-tongah ni keluarga, bapak itu menjadi imam. Dipakai Tuhan secara luar biasa. Husungkun lobei hubani haganupan niombah nami. Bangga do nasiam bani bapa nasiam, bani bapa? Songon na hurang keras tene. Atau bani inang. Bangga do nasiam inang bani bapa i tongah-tongah ni keluarga? Songon na lang humbani gok ni uhur. Lihat. Boi do bapa gabe imam. Tapi sihol sobuton nami, anggo domma parlobei marujung goluh bapa ai kembali kepada Tuhan, inang itu juga menjadi imam di tongah-tongah ni keluarga. Atap boi sobuton nami, setiap orang na mambere dirini gabe perantara ni Tuhan dalam arti yang luas, ibere dirini na ia dang bai panorang ai adong ijon na lang berpengharapan, dia hadir untuk memberikan pengharapan baru dalam Tuhan. Hubani halak na bani pardalanan ni goluhni na mangalami buei tumang paruntolon, mambahen ia lang merasahon goluh on sebagai sebuah berkat, kita hadir memberikan pengharapan na baru ibagas Tuhan. Kita sedang hadir sebagai imam juga untuk dia, sebagai perantara Tuhan laho mangondoskon ai. Bani pardalanan ni goluhta, ijan adong sai dong martinggili, tapi kita hadir untuk mendamaikan sidea. Kita hadir dalam konsep imam yang sangat luas. Firman Tuhan mangkatahon, ondoskononku do hubani sidea malas ni uhur, ondoskononku do sidea hubani jiwa yang merasakan bahagia bersama Tuhan, damai bersama Tuhan. Sesuatu yang sangat berharga. Age ni uhur nami, tongkin nari kan laho periode mon. Ari Minggu on ma kan periode pertama. Ulang adong bani bagas pikiran tu, ham ma lobei, ham ma lobei, ham ma lobei. Katakan, Tuhan, aku siap jika Tuhan memberikan kesempatan kepadaku. Ai bage. Aku siap Tuhan dipakai. Aku siap Tuhan untuk diperlengkapi menjadi alat-Mu. Pakailah aku seturut dengan kehendak-Mu. Memberikan diri untuk menerima kedamaian yang luar biasa yang sedang Tuhan persiapkan bagi setiap orang yang mendengarkan dan melakukan kebenaran firman Tuhan. Ase teks sembilanta laho manegaskon hubanta di tahun baru ini, Tuhan sedang memberikan kesempatan na baru use hubanta. Di tahun yang baru ini, Tuhan mau melakukan pembaharuan na baru bani goluhta. Dan bagi setiap orang yang melihat pembaharuan dari Tuhan, pemulihan yang dari Tuhan, dan mengambil kesempatan bagi tahun 2025 on, di sana Tuhan akan memberikan hikmat sehingga setiap jemaat Tuhan, setiap umat Tuhan akan semakin kreatif, akan semakin inovatif, mangkorjahon horjani, mangkorjahon pelayananni demi untuk hasangapon bani goran ni Tuhan. Janah laho mambere damai, malas ni uhur bani perjuangan ni goluhta. Ijai ma Tuhan sedang menanti laho memberkati hita haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan, bani hatamu na dob ondos hubaen nami, baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pikiran nami, goluh nami, ase haganupan hanami lang pitah gabe sipanangi-nangi bani hatamu, tapi haganupan hanami menjadi pelaku-pelaku kebenaran firman-Mu bani tahun 2025 on. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Ipasada nami uhur pakon pikiran nami, secara khusus mambobahon na hinaholongan ni uhur nami, na sedang menjalani masa perawatan bani pemulihan kesehatan ni sidea. Holong ma Ham, lawat Ham, pulihkon Ham, tambah Ham sukacita na baru bani sidea. Bani Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Marsan Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Bapa Broni Girsang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Sintua Asrida Simarmata, pulihkon Ham ma kesehatan ni sidea, ase lambin marmalas ni uhur sidea mangidah penyertaan tuntunan Tuhan age bani tahun na baru on. Ibobah nami Tuhan, age hubani sidea orang tua nami na masuki masa-masa lansia bani hatuaon ni sidea, sai Ham ma manambahkon damai, malas ni uhur na baru bani sidea. Bani Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Sintua D.P. Purba, Sintua Marina Saragi, Sintua Mariani Sinaga, holong ma Ham, damai, malas ni uhur na humbamu ma na tongtong marianan bani goluh ni sidea. Bahkan setiap hanami Tuhan, na marsura-sura na madear bani tahun 2025 on, na siap berjuang bani pargoluhan na lambin ro dearni, Tuhan hadir ma Ham manuntun, memberkati perjuangan ni goluh nami. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tar hita ma lobei hata Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa, bani bindu 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluh nami. Tarima kasih ma tonnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridaan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu bannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami diri nami, pakon hinadongan nami hubani harajaonMu, bahen hamulianMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus AnakMu in. Tonduy Napansing in ma paliharhon uhur nami, ase torang idah hanami sinondang na humbaMu. Hasomani janah pargogoi Ham ma hanami haganup pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu na dob ondos hubennami. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami on, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan in, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoran jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Cek, cek.